À l'occasion de la cérémonie de signature de la convention de partenariat entre l'Université centrale et Microsoft Tunisie. Par la même occasion, je tiens à remercier notre PDG d'avoir choisi la centrale Polytech pour la signature de cette convention si importante. Mesdames et messieurs, je tiens à remercier également tous ceux qui ont supporté ce projet de partenariat entre l'Université centrale et Microsoft Tunisie. Merci, بسم الله الرحمن الرحيم. Je ne vais pas être très long. L'essentiel, c'est je dois informer tous nos étudiants et tous nos invités que l'Université centrale aujourd'hui se place dans la position de pouvoir soutenir effectivement ses étudiants et ses diplômés pour être outillés à affronter le marché de l'emploi en Tunisie et à l'international. Pour affronter ce marché d'emploi, nous avons besoin essentiellement d'une bonne formation. Deuxièmement, à ce que les compétences acquises au cours de cette formation soient reconnaissables en Tunisie et à travers le monde. Non pas une reconnaissance d'État, mais une reconnaissance d'employeur. C'est-à-dire que les employeurs puissent reconnaître les compétences que les diplômés vont avoir et puissent reconnaître ce que ces étudiants ou ces diplômés puissent faire dans le milieu du travail. Cette approche est pour nous très importante. La convention qu'on signe aujourd'hui, et je remercie à l'occasion Microsoft pour nous avoir permis d'intégrer ces outils et de signer cette convention pour vous appuyer effectivement. Cette convention va nous permettre aussi, à part les outils technologiques, de donner à l'ensemble des étudiants, dans toutes les composantes du groupe, la possibilité d'accéder à une certification Microsoft Office. Cette certification Microsoft Office est très importante. Peut-être pas très importante pour les ingénieurs informaticiens, mais elle est très importante pour le reste des diplômés et le reste des spécialités. Maîtriser l'outil informatique dans sa globalité pour communiquer, pour produire, est très important. Maîtriser aussi les langues est très important. Vous voyez qu'on est en train de faire un effort énorme pour introduire la certification TOEIC au niveau de tous les enseignements dans le groupe. Chaque diplômé du groupe doit aussi avoir sa certification TOEIC à la diplomation. Et c'est un second outil qui vient s'ajouter à la certification informatique. On est en train de vous bousculer les étudiants pour que vous fassiez des travaux de recherche, pour que certains étudiants puissent exposer les cours par eux-mêmes. Mobile devices ان شاء الله هذا برنامج كيف هو جزء من الاتفاقيه، اختيار المواصفات التقنيه، اختيار يعني عمليه تطوير بصراحه و دعم ل les étudiants، وانا هذاك علاش تشوف فيهم اليوم فرحانين ان شاء الله. واخر نقطه ومن اهم النقاط طبعا اللي هو استثمار مع بعضنا في تشجيع تجديد في وسط الجامعه نفسها عبر مسابقات. ظهر لي الناس كل تعرف اليوم كاس التخيل او Imagine Cup، ال Microsoft Student Partner، فما هاك شويه وجوه نعرفهم شويه، الانشطه اللي مايكروسوفت في الميدان التكنولوجي اللي تعرفوها ولا اللي قادمه باش تكون l'université centrale طبعا في تونس معناها شريك اساسي وشريك مهم فيها. هذا هو تقريبا الثلاثه محاور نتاع الاتفاقيه. La convention Microsoft, vous êtes les principaux. في l'endroit vous êtes les مرحبا بك، تفضل. ناخذ وقت باش لازم. الهدف منها اليوم بعض نقاط موجودة في الجامعات سواء الخاصة او العموميه، والهدف اللي هو احنا نستعملوها دائما مثال طيب ان شاء الله باش نعمموه على الجامعات الاخرين. هذا هو هدفنا، معناها برنامجنا اللي احنا عندنا جامعات اخرى قريبه من استكمال نفس الاتفاقيه، واحنا باش نعمموها على العديد الجامعات. جامعات خاصة زوز خاصة وعموميه. اليوم نوقعوا اتفاقية شراكة مع اكبر منتج للبرمجيات العالمية مايكروسوفت. الاتفاقية هذه باش تمكن الجامعة المركزية l'université centrale بالاخص الاساتذة والطلبة نتاعها من مجموعة تقنيات واليات تساعدهم في تحسين جوده التعليم وتحسين جوده التعليم، لكن في نفس الوقت باش تساعدهم كذلك في التحصل على الشهادة certification اللي تخلي ال compétences نتاعهم معترف بها دوليا في مستوى التشغيل، خاصة مستوى المؤسسات تكون les compétences نتاعهم اللي باش تخرجوا بها معروفين بالضبط شنو، ويكون القدرات نتاعهم معروفة بالضبط شنو، ويكون المشغل عارف شنو اللي يستنى فيه من المتخرج من l'université centrale. عدة أدوات وضعت على ذمة الطلبة وعلى ذمة الأساتذة كذلك باش ينجموا يكونوا قادرين على الخلق وعلى الإبداع في مستوى التقنية هذه، التقنية الإعلامية اللي هي عندها مستقبل كبير في تونس وفي العالم ككل. هو الجامعة المركزية عندها اتفاق سابق مع شركة سيسكو في ميدان الإعلامية كذلك، وتعرف أن الجامعة المركزية تكرمت السنة الفارطة بوصفها الشريك الأول لسيسكو، meilleur partenaire سيسكو في أفريقيا الشمالية. قلنا اللي الشيء هذا شيء جميل وطيب لكن غير كافي، لأنه تعرفوا اللي مايكروسوفت هي أكبر منتج للبرمجيات الإعلامية، ومن واجبنا أن نوفر للطلبة نتاعنا إمكانيات أكثر، ولو هي كانت متوفرة الإمكانيات هذه، لكن لقينا الدعم في نطاق حوار مع مايكروسوفت، لقينا منهم استعداد تام على أنهم يدعموا الجامعة المركزية في المجال هذا ويدعموا الطلبة نتاعها والأساتذة نتاعها بتوفير عديد الإمكانيات البرمجية والتقنية والبيداغوجية كذلك باش الطلبة والأساتذة.